kira-kira. Ayo kita buka. Gak bisa. Udah dibuka ya sama Nadia. Sekarang kita buka. Ini ya. Ini murah loh harganya, 10.000. Mahal loh. Ini murah. Kayak bunda dan ayah. Oh ya, ini Cipra. Cipra teman-teman, Cipra. Udah baca. Sekarang buka. Nah, udah buka ya. Sekarang yang jatuh singanya. Lihat ya. Di singanya. Duduk. Ayah yang berat. Sekarang bahasa harimau. Cara mainnya kayak gini. Ayah yang ngerok. Mainnya nih. Ini udah selesai Nadia pasangnya. Ini saya coba itu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Bye bye teman-teman, jangan lupa like, comment,